Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti surat nga impatulod ti pagayam, ang nagpailingad itinagan a Belinda at taga Cagayan. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Kaya't ko ti kumablaw iti Happy Women's Month from Cara Ann Gutierrez. Makablaawan pa ni Renato Reynaldo and family di Alaminos, Pangasinan. Jampok, Tangonan ken Cantanero family iti Kamaal Quirino Isabela from June Jampok. Shout out kada Grace Agtina Sales, Jasmine Rivera, Chelaida Abad, Sweet Girl 1991 ken Heartbroken. Happy birthday Ian Kabang from Tita Meluwin Luga Hobelo iti Saranay, Cabatuan, Isabela. Palingayan family dita Santiago City ken De La Cruz family iti La Union from Maribeth, Palingayan. Makablaawan ti kakaisuna nga anak ko ni Zian Lucas ken lakay ko ani Edward Lucas iti Marasat Pequeño San Mateo Isabela from Gretchen Lucas. Makablaawan pa ni Boss Kurt Nissen, Wilfred Manuel, Isagani Manuel, Jason Ragunot, Regan Baitok, Reynaldo Tamudra, Ron Rick, Ralph, Darwin, Lori, Barry, kastamot ni Uncle Francisco Saure, iti Chinook Glass and Screen dita Calgary, Alberta, Canada. Hilario family iti Kapanikyan Norte, Alakapan, Cagayan Valley.
Sebastian family ti Bugoy kan kasinsin ko ani Princess Balanta from Beth Hilario. Sabiano kan Gante family ni Mamak Susana kan Papak Ruben. Kastamot ni ading ko ani Desiree from Ronald Sabiano. Shout out kada Randy Garalde, Ronel Fernandez kan Dennis Tadaya. Makablaawan dagiti nasingpat nga amok ada Shirley kan Narding Raboy kan dagiti kakadwak iti trabaho iso da Auntie Minda kan Auntie Orduha from Shants Padilla. Amin akabagyak iti Muta Kasibo kan Gapos family iti Rosario La Union kan Agaluos family iti Abra from Arnelson Agaluos. Makablaawan ni Reynaldo Paas, anak mi ada Joy, Rowan, Renz Razel kan apumi ani Daphne kan Kisha, KD Christian Nathaniel ijay Muta Kasibo, Paas, Vadil Agaluos, Vicente kan Fernandez family ijay Muta Kasibo, Jing Lagayan, Maricel Bautista, Presi Peneranda, Dina Palma Benito ijay Jeddah from Mary Ann Orpia Paas. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Belinda. Dear Manang Emmy, ilingad naklaangan itinagan a Belinda. May saak nga OFW manang, ngam tilatan lugar a nagtaudak ti inlanad ko nga address ko. Ingka gumaak ti nagabroad tapno matulungak ti pamilyak a makaaon iti kinarigat ti biyag. Dua kami nga agkabsat manang, ngam ni nanang laangan ti kadwak a mangisaksakad iti panagbiag mi, gapu tanasa paapimusay ni tatang ko, gapu iti sakit. Napilitan ak a nagsardeng a nagadal manang, gapo takayat ko ang mapagturpos ni ading ko nga Edwin iti panagadal na. Rugyak nga rod ti agsalaysay, idi addaak paylaeng dita Pilipinas. Anusan tayo ti adda pa nagbiag tayo anak ko. Awanan ni tatang yu akatulungak tapno maisakan ti panagbiag tayo. Nanang? Di kayag danag nanang. Tulungan kayo. Saan ako nga agenroll iti day ti apa nagsiserek. Nilatan Edwin nga ading ko ti agtuloy iti panagadal na. Ha? Manang? Sigurado ka kadi iti day ta pangedeng mo anak ko. Huwag pa'y sumanang. Apay nga agsardang kamutan. Marigatan tayon ading. Sana bale, tamatulungak mat ni nanang. Basta sika, igaad mo ti agadal. Masapul asika ti makaturpos. Lalaki ka, sika ti mangisakad iti agbalin to a pamilyam. Kabailak pa'y mo't anak ko. Adamot ti basit a pamastrakan anapanawan day di tatangyo. Huwag mo't manang. Saan tayong agsamakad iti day ta ading? May mayat matlaang na dapay sa bali a pangalaan tayo, iti para iti inaldaw a masapsapul tayo. Amuyo mo't asaan nagpapada ti maapit tayo. No dinalapos ti bagyo dagiti mula tayo, awanan namnamaan tayo a maapit tayo. Ay, agyaman na karud no kasta anak ko. Iso asika Edwin, anak ko. Igaon mo ti agadal, tasi kati may saanam na maun mi ang makatulong inton makaturpuskan. Nanang? Iso nga ikarim asay-say atam ti panagadal mo ading ko. Papanam manang? Inakman kita antay pag-extract nga trabaho ita ading ko. Nakasaritak ni Elma itay. Ada ka no catering ni Antina. Iso ang masapul dati ka na yunan a servidora para iti party ang mapanda i-cater. Kasta ka di? Manang, okay ka kadilaan? Wan mat ading ko. Extra income pa'y daytoy.
sayang mo't. Dandani ka mo nun agbayad iji pagadalan. Isa ang masapol nga ada nakasagana ang pagbayad mo. Manang, Aywan gayam, ayan ka din ni Nanang. napan na kinita no da maapit ka dagiti nateng amulan na manang. Isupay ka na may lako. Nagagata talaga ni Nanang. Iso ang masapol ang matulungak. Tapno saan mo tunay ang nakakaasi. Sige nga Rod, ibagam tulangan ang napana ko na. Tulungam ni Nanang dito'y balay. Kakaiso na nga awan sarot mo ita. Wen manang, di ka madanagan. Pakawanindak nanang, manang. Anya ka mo tan ading ko. Amo mo ti kasasaad tayo iti biyag. Di kailan nagtantanang mo tan. Manang, Agad adal kayo pailaang. Kan manulat itawin nyo. Nag-uubing kayo pailaang tapno maadaan iti anak. pasensya kayo nanang. Pakawaninda kami. Kat, sa dinungarod tayan tinobyam ita. Aday di balayda manang. Masapul ka nung nga ipudnunan ti kasasaad na iti pamilyana. Ay katrumbang laang anak ko. Anya laangan nga iti mako na ti pamilyana no maamwan da ang masikugmat gaya man. Ay, Anya nga ron ti rumbang aramidon tayo ita. Masapol ang makasarita tayo dagiti naganak tinubyam anak ko. anya nga iti ibaga tayo nanang. Ay kat masapol ang mapagsasaritaan no anya ti rumbang ang maaramid. Basta ti importante, saan mo nga itarayan ti anak da. Nanang, nanayunan tayon dito balay. Ay, huwag nga rod anak ko. Naimbaglaang ta imanlugot lagi tinaganak ni Rita asaan da pa'y ngagkalaysa. Masapol nga agurnong pa'y tapno ada mausar iti panagkalaysada kan iti panaganak to ni Rita. Sapay medyo naselan ti panagsikog na nanang. Masapol akanayon ang maipan iti doktor tapno ma-check up. Kanayunan manen agastos da ita. Huwag nga rod anak ko. Ang amanya nga rod. Saan mo ta mabalin abaybay-an ta ti Adim? Ubing unay amang ibaklay iti responsibilidad asinarek na. Nanang, agabrodak sa laangan. Anya? Ay, anak ko. Narigat da ita pampanunutam. Narigat iji abroad. Nagado dagiti madamdamag ko amal maltratwan kano dagiti amo da. Saan nga amin nanang? Swerte-swerte da ita. Katsapay la ko mata no makapanak. Sa anak ang makatumpong itinauyong nga amo. Ay, narigat ti makigasang gasat anak ko. Kan maysa, italaang amayadayo ka iti puder mi iti Adem no kaskasanaw. Nanang, talaga akayat ko ti maadaan iti natalgad at trabaho. Tapno agnam ay mo't saan laang atibiyag ko? No di pa'y kat patida kayo. Kanti agbalin to a pamilya ni ading ko. Angam saan arumbang abaklayam amin a responsibilidad, anak. Nanang, no maikanak iti oportunidad, jakon palabsan. Amok adinak baybay ti Diyos. Panunutat laangan, apara kada kayo a pamilyak daytoy nga aramidag.
ko makayat at talaga ti agabrod, kan mayadayo iti pamilyak manang Emmy. Gapu ta uray marigrigat kami laeng, nabigkat tilinnangan mi asang kapamilya. Nadagsen ti riknak, idi agem empake akmanang. Ngamjak mo't kayat nga agnanayon latan a marigrigatan kami nga agbibiyag. Nakitak namin dagiti daduma a kalugaran mi a nagabrod asim maya at ti panagbiagda. Iso aday jay laangan ti kanayon a pinanunot ko. Nupay talaga amadi ko maninanang a pumanawak, impilit ko manang Emmy. Anak, talaga ka di asaanan nga agbaliw ti panunot mo. Saanan, nanang? Disidido akon. Nang runakat sa anak a narigatan a nag-apply. Kan naadaan iti amo iti pagilyan a papanak. Awan ka di tinalipatam ka dagiti nasken nga awitem, anak ko. Awan, nanang. Ada ngamin lista ak ka dagiti nasken nga awitek. Panagkunak. Awan mo ton tinalipatak. Nasaya at nga ron no kasta. Inton ka ni kadwa nga aldawon ti ipapan mo. Masapol, itapay laeng, nakasaganan amin nga awitam ije Hong Kong. Ayan gayam ni ading ko nga Edwin, nanang. Ay napanda ije tiyendaan, anak ko. Ada ka no gatangan da ka ni bakit na. Madmadlaw ko nga minasa na matagtagarin, nanang. Manipod idinaamon na nga agabrodak. Ay, malmalday nga min anak ko. Kan mabain kan ka. Taam muna ka no nga iso ti makagapo. No apay amasapol amapan ka agtrabaho iti adayo. Nanang. Amumet no kasano kadeket kan ka di adim. Italaeng amayadayo ka kada kami. Iso ati bagi na ti pagpabasulan na no apay amapan ka ag domestic helper ija Hong Kong. Siyempre, madanagan mo't adya adim, anak ko. Kinapudno na, nanang. Saan anala ka para kanyak dayto nga iya adayok? Ngamjak kaya't amasayang dayto nga oportunidad. Tapno maadaan tayo mo't itinasaliwanwan a panagbiag. Ay, anak ko. Adun ka dagiti kalugaran tayo tinadaan iti nasaliwanwan a panagbiag, gapu ka dagiti anak da anak kapan iti sabali a pagilian. Kas ti kayat ko mapasamak, nanang. Iso a pinilik ti makigasang gasat, iti balasiw taaw. Ading, ag-flight akon inton ka ni kadwa nga aldaw. Manang, pasensya ka na. Awan ti rumbeng nga idawatam iti pasensya kanyak. Amok nga minagapo kanyak. Iso napilitan ka mapanagtrabaho iti sa bala pagilyan. No sa anak kumaana kasikog. Saan kumaama pasamak ti kasto iti pamilya tayo? Adda di tadaytan, ading. Kan naaklon tayo mo ti amin, saan ka di? Aging ka ngamin ita. Makonkonsensya ak pa lang, manang. Sapay, medyo delikado ti panagsikog ni Rita. Iso kanayunan man nagastos ti kanayon mi nga ipapan iti ospital. Ading. Siyak kumataday ti lugar mo makigasang gasat ang mapanagtrabaho iti balasiw tao. Hanggang matuyak. Nagbalin kami abagan kada kayo kaninanang. Agraman ti agbalin tong anak mi. Saan ka man nagsao iti kasta, ading ko? Naragsak kami nga rod kaninanang. Tadanton apuna. Kanadantumatan ka anakak. Agyaman manang Si kanti nang ibakla iti responsibilidad ti pamilya tayo. Arumbang kumasyak. Di mon panunutan dayjay. Basta, makaamukan ka ni nanang dito inton awanak Di mo idabaybayan. Agraman ni Rita, kanti agbalinto ka anakak.
tanawon dagiti amok. Agmay-may sa akmanan diti balayda. Nang runak at mabayagan da kano iti papananda. Tada asikasunda iti negosyo da iti sa bali a lugar. Nasimpot ti amok a lalaki. Ngam ti babae ti naungat. No asino pa'y ti kadaraan apada a Pilipino. Iso pa'y ti nauyong. Tsak laing pagarop. Pilipino gayam ti asawa ti Chinese nga amok. Stricto launay. Imbag lakit din, takanayon a sumurot iti asawa na, no kasta nga agbiyahe. Hello, Ading. Kumusta kayon? Nasayat mo't manang. Si Kangay, kumusta ka dita? Nasingpot ka di mo't laking kadagiti amom? Kuna ni nanang, kadaraan tayo kano ti amom o babae. Uwan, Ading. Chinese di lalaki. Jay babae ti Pilipino. O kaya klaang dito eh. Medyo istrikto laang ni Ma'am Mona. Naimbag man ta nakawag ka manang? Saan ka di may parit na umawag ka dito yung oras ti trabaho? Awan dagiti amok ading ko. Adain na si kaso da iti sa bali a lugar. Medyo mabayagan da nga rod ijay. Isumot lagayam manang. Ngam imawag ti amok a babae. Sumangpot kano ti amana nga agapo dita Pilipinas. Umay kano ag bakasyon dito eh. Angam, okay laang. Tapinoy mat. Sa anak amarigatan ang makisaukan kwa na. Di nasayat. Tap nadamod lakad duwa manang. Sigurado anasingpot dayta. Tanagkapugayam diti pagilyan tayo. Kan kadaraan tayo pa'y. Wan gayam. Naawat yo kadimat laang dyan pawit ko akwar tayo kan ni nanang. Wan manang. Agyaman na ka. Napangayam na kitsyenta dananang kan ni Rita. Isudan dinapan. Tapno magatang da amin na kasapulan dito balay. Sige, kumustan to laangan kadakwada ah. Di yu baybayan ni nanang. Sige nga Rod, umawag ak tumanan. Bye! Nakapanak nga rod ijay Hong Kong kat nagtrabaho ak kas domestic helper manang Emmy. Pilipina ti amok a babae anak ki asawa iti Chinese. Nasingpot ti amok a lalaki nga mas daawak tano asino pay ti pada a Pilipino isupay ti nauyong. Damo pay lang nga isasangpot ko nadlaw kon ti sabali nga ugali ti amok a babae. Ngamdyakon ing kaskaso manang. Taawanan ti maaramidak no di ti aganos, taadaakat nga rodan iti sabali a pagilyan. Agingga idi simmangpet ti ama ti amok a babae. Nasaya ata nakasangpot kayon, sir. Si kagayam jay bagbaga siya anak ko abaro ababaw nanda dito eh. Siyak nga rod, sir. Naimbaglaan ng tapada kayo a Pilipino. Sa anak amarigatan a makisarita kada kayo. Kahit among kadimot lang dagiti rumbang nga trabaho mo dito balay ti anak ko. Amang ano ka puta ka na yun nga awan dagat di mo nararamidan di trabaho. Ay, saan mo't, sir? Amok dagiti masapol at trabahwag. Uray awan da, ma'am. Nasayat mo't no kasta. Nadaluson ti sila dyo, sir. Insaganak mo't aminan ang masapol yu ijay. Ngam no adapay kurang, ibagayo lang kanya. Sige.
Kaya't kung taginan na, kadya kahit timasinga, masapula nakaluto kanto ninton makariingag. Naawatam? One, sir. Sir, nakasaganan ti kanan nyo. Ni, anya dagitad da di talababa amakan. Ha? Ay, ibalang ko dagitan, sir. Nabanglusan. Impakabil ngamin ni Ma'am di taref, ngam di damot kinan. Anya, ni, sayang na kita. Pagregregatan dating gatang nakadagita, sa ita ibulang mulaan. Sir? Dahil tati kanam, tapno sana masayang. Ha? Mabalin pa'y dagita ta nagkapumot ako nam di tarep. Sir, nabanglusan dagita. Saanan ang mabalin akanan? Apay, rin naman namon tapno ko na anabanglas. Sige, ramanam. Saanan ang mabalin, sir? Makita yung mo titsura na kundi angot na. Mabangbanglusan, sir. Umay ka. Ramanam tapno amon di bagpagam. Umay ka dito. Jak kayat, sir. Oray saan akong amangan. Umay ka. Sige, agnanga ka. Nganga. Jak kayat, sir. Hindi mo kaya ta. Dayta. Sige, alimunam dayta. Kanam. Basta tirumbang akanan dagiti mamirmiraot akaskan ka. Sige, kanam amin dayta. Dayta tirumbang akanam. Dagiti nabuyok amakan na sinayang mo di tarep. Basta tirumbang akanam mamirmiraot. Jak lain pagarup. Nagalasgayam ti ugali da italakay. Nagbabati pagkitkitaan na itikas kanyak. Kadaraak pa'y mo't nga rod. Kaslaak ayop itinamayan na. Diyos ko, tulungan na ko ma. Ikanak itikiran ti pakinakam. Tap na malabanag amin dagito yung mapaspasamak kanya. Kaya't ko lang matiag trabaho. Tap na may payak itinamay ti pamilya. Nga maapay nga dadagiti kastoy a klase ti tao. No, sino pa'y ti pada a Pinoy? Aron ba nga mangisakit kanyak? Isupay ti mangiraruman iti kadaraan da. Yakmat mabaling nga ipulong ka ni Madam Inton sumangpat. Ta sigurado sana mamati kanyak. Katamangan no nakarkaro madaksanak. Amok, ti amanan tumat lang ti kanunungan na. Ni Sir Matt, awan matla ti maaramidan na. Tanimam matla ti masursurot. Patib karam ko mati pakinakam ko, Diyos ko. Para hindi pamilyak. Hello? Nanang? Hello, anak ko. Kumusta kan nga idita? Nasayaat mo't nanang. Nasaya ako nam. Ngam apay akas na ti busis mo. Kasla ka makasangsangit. Mailiwak lang kada kayo nanang. Kaya't kayo na makita.
Mailiw kami kan ka anak ko. Sigurado ka kadi nasaya at di kasasaad mo dita. Uwan nanang. Nasing patagiti amok. Awan problema ditoy. Naparabor da pahay. Kasta kadi. Ay, agyaman na kanak ko. Narigat at talaga ti sasaadan mi ditoy. Takanayon mi apanunutan ti sitwasyon mo dita. Saan mi nga amo no mangmangan kamatlaang iti umno nga oras. Uno, amang ano malmaltratwan da kamutan dita. Ay, saan nanang? Didak pa kadanagan. Kasi iti kunak, nasing patagiti amok. Kaya't kung arudan aguyudan ti aldaw. Tapno makabakasyonak mutan. Dandani nga minan malpas ti kontratak. Makaawid akton nanang. Ururayin mi day tangaal daw, anak ko. Mailiw kami kan. Uray ti adem. Ti ka anakam. Ay na, nakaayayat nga ubing. Sigurado amaragsakan kanto no makitam ni baby, anak ko. Iso nga ro da makaawid akon. Takayat kun amaarakop ti ka anakak. Iso ti liwliwak ditoy nang runa no mailiwakan ka. Jakman amok, tatunggal malagip ka kat agtip-tip bayo ak. Iso amadanagan ak. Amangan kunak no adandakas anapasamak ka. Kas itinakon nanang. Nasaya ati kasasaad ko ditoy. Di kay madanagan. Padaanan nyo langan ti panagbakasyon ko, nanang. Umadanin. Agkikita tayon ton. Jak pulos imbagbagakan ni nanang tipud no akasasaad ko ije Hong Kong manang. Jak ngamin kayat nga agdanag ti inak. Inan-anusak tinagbalin at trato kanyak dagiti amok. Tilaang pagyamanak, mait-itad dati sweldok iti umno nga aldaw. Saan akas kadagiti daduma, amal maltratuan dalang aruden, saan dapay asuswelduan. Aging gaadimteng ti panaglepas ti kontratak kat saan akon anag-renew. Saan mo't anagkadkad ti amok, gapu taam muna at talaga adjakon ag-renew, gapu iti madi at trato da kanyak. Nagawidak kat naragsakan ni nanang idi imbagak, adjakon nag-renew iti kontratak, kat agtali na edakon dito'y Pilipinas. Nakaipatakdarak mat iti mini grocery nga iso ti bambantayan mi kaninanang manang Emmy. Agingga kadagitoy nga aldaw, pulos asaan anaamuan ti pamilyak tinapasarak ijay balasiw taaw. Kat para kanyak, imbilang kulaangan amay sa atag tagainap tinapasamak kanyak iti lugar a nagtrabahwak. Daytoy ti pakasaritaak manang. Toy pagayam mo, Belinda. Belinda, pagayam ko, maladingi tanak unay iti napasamakkan ka. Pudno tay kunada, nga awan iti puli ti pakakitaan iti kinadakes, wenno kinasaya at ti ugali ti maysa a tao. Kas iti napasaram, no asino pa iti kadaraam, isupay iti nangirurumunkan ka, iti lugar anapan mo nagtrabahuan. Bilibak iti kinatibker ti pakinakam mo pagayam ko.
Agasam, nailipas mo pa iti kontratam, iti laksid ti madiatrato ken ka dagiti nagbalin nga amom. Ngamkas nga rod iti kunam, inan-anusam, gapuman la takayat mo ama ipaayan iti nasaliwanwan abiyag ti pamilyam. Sapay kumata kanayon nakaatarabayan ti Diyos, iti amin aganwat mo iti biyag. Alakastan, pagayam ko, kat agyamanak, iti panangibinglay mo, iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Tintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asaan, kan panubo. Liday kan ragsak, isudat ng paris, kada